Estrada ne'ebé liga suku Aiasa, aldeia Walgomo ne'e, durante tinan barak la hetan atensaun husi governu. Hodi fó impaktu ba komunidade sira atu dezenvolve sira-nia moris, tanba komunidade sira difisil atu asesu ba transporte públiku. Komunidade sira preokupa tebes ho estrada refere, tanba governu ida troka ba governu seluk, maibé estrada ne'e nunka hetan atensaun husi governu, liuhusi ministériu kompetente. Komunidade husi suku na'in hira, na'in tolu, kuaze na'in tolu. Maibé kondisaun dalan aat hela. Agora ita-nia atividade ladún la'o tanba ita-nia estrada aat hela. Ne'ebé ita ho araska. Sente estrada ne'e aat loos, difisil tebes mai. Atu husu ba governu, komunidade atu presiza liuliu husu ba governu, tau matan netik ita-nia dalan oan ne'e, estrada, ne'ebé hadi'a netik ba. Estrada. Estrada ida-ne'e hanesan dalan úniku ne'ebé komunidade sira tenke ultrapasa, maske kondisaun estrada grave no perigu ba sira-nia vida, maibé komunidade sira kontinua halo viajen ho pasiénsia. Clementino Maia, GMN.